Suéh sing ngebuang tiang dini-dini. Dadi, pang sing kasep cara iki. Tiang ada butuh dini. Tiang kar ngalih punyan jepuné. Jang punyan jepuné malih. Sekarné, Bibi, Bibi ngaé tiang. Bibi, jemapang tiang sangkep. Tiang kar ngalih bungané ané tegeh, Bibi. Énggalin, Bibi, énggalin. Dados Dwagung Putra wénten iriki ring Gianyar. Sampun pundi Dwagung iriki? Mengayuh ada di Gianyar. Mudah-mudahan. Titiang leres sekar, Dwagung. Begitu. Menawi suba peragaan ada bumi. Titiang kantun wénten leres sekar barah malih siki pisan. Tuan barah malih tuan. Nggih, Dwagung. Ada di gelang mungkin. Apa ngénten? Apa sing ngaji-ngaji sini? Dwagung ngénten wénten. Yang di sekolah nih jam istirahat. Ngiring Dwagung, titiang pacang sekar barah mawar. Oh, nah. Raris. Inggih Dwagung becikan, wénten buin Dwagung. Raris. Kenapi niki, Dwagung? Dwagung, niki wénten berarti. Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring, Rana Tamba. Sakit saja, Bro. Sakit saja, Bro. Dari nang pedidi depan kerangan lalu. Dari nang HP sing ngelah masih. Spidol. Nah. Ya, nak kejak keto beli. Tuh, kerjaan. Yén colek lo sari dendam pribadi. Terjemah ya, dulu. Kalau dari bodoh. Beli. Bagus, da kéto tiang nak nu inget manyama, énang beli. Pang melah abang kéngkén inget beliné. Sebenarné. Nama iman? Yén pada ngelah rasa teka Langit Sari, beli nak normal, ya. Dah. Persaingan né jani berat kasusné to. Nu masih bisa hormat bendera, tegak, tegak. Nu tegak ibaratnya. Manawan. Lén malu. Wow. Jak belegem satua Paman Raja. Bébék. Men suruh raga. Ampura titiang Bawa Putra, puniki titiang wantah magulgulan sareng beneh titiangé, nénten wénten manah titiang pacang. Punapi wastanangan luwih, rasa demen, kadi niki sampun titiang suéné niki, titiang sampun narak lestari nyaman, ya, sampun. Kéto, ya, ya, ya. Cai. Bawa Putra, sampunang punika baosan. Sampunang punika panjenengan ring kayunan tubuh beliau. Riantukan puniki adin titiangé pelayang. Ipun mangda lega, titiang lega, yén ipun lega sapunika. Mangkin nuwun Bawa Putra mangda sumeken puniki titiang mangda nénten jangan ipun raris nuduh titiang yang bukan-bukan. Sari. Nah, terus terang. Yén kan ané mokohan apa ané bagusan? Nah, oh. Maksudné mokohan bagusan, ya? Makadua lah rasa cinta kan Sari, kan kapilih. Kan suba itu raga maroman-roman, suba pegang tangan. Man pegang tangan? Yén beli nawang, suba pegang tangan, bisa makan jagurin. Beli nak demen masih ke sana. Kéné nah, Pak. Beli makadua, ini bagus, bagus. Ini raga kaya kekesahan. Yang sing jelas beli bodor. Beli. Aduh. Iraga dini kaya bareng-bareng. Menyambut, pasti dah. Yang ada nanti enak. Gitu, ternyata. Pikiran yang Sari. Ya, sing pragat-pragat, saja pragatan jani. Né Paman Kodol, ya, ibu-ibu jumah pragatan. Paman Kedil, gue jelas kalah, gitu, Paman. Patut bisa. Ini kan suba resmi, ya. Paman tuh jomblo di tiang. Kah, kalian, kalian. Nah, nah, nah. Pragatan mungkin pragatan. Bang, gitu, Paman. Nah, itu. Nah, nah. Siapa dong, bukan, terus, tapi udah mau jadi. Gelah ini semayang pesan, ya. Suba seger, anak gelah. Sini. Obat ayuné mujarab. Yén bahasa Sanskerta, sampai. Oh, masih 20 lagi. Napi-napi kenikahang ring Gusti Ayu. Dados cecek manane. Gerang gelah orangnya kemudian. Walaupun sampun kita menemukan cinta, cinta dengan kawinan itu susuk ring kayu. Ampun. Itu sangat Dados masiosan. Yéning Dwagung pacang mawali ka Purian. Raris sampun. Nanging wénten sané tunas titiang ring Dwagung. Santukan matur ring Déwi Aji. Santukan Dwagung pacang mawali ka puri. Sasampuné Dwagung wusan ring Purian, gelising malih mawali mriki ka pasraman. Titiang cutetné pacang nyantos sapangrauh Palungguh Cokor I Déwa. Inggih Dwagung, yén sakadi punika, raris mangkin Déwi Aji. Pangayah titiang iriki sareng Sari, titiang pacang nglanturang ring sekar malih. Ngiring, raris. Ngiring. Oh. Bibi, sedih tiang. Mara marasa lega tiang. Ida Dwagung Putra mriki nunas ajah-ajah ring Ida Aji. Jani buin suung di pasraman. Kéto masih ngenah tiang, Bibi, marasa suung pisan. Ida Dwagung Putra gelis mawali mai ka pasraman. Jalan Bibi, jalan tangkil ring Ida Aji. Oh, injek tanah, injek tanah, injek tanah. Aman. Bibi. Adi ada anak muani kawah-kawah. Bibi. Kawah-kawah. Muani mongé-mongé. Lamun né payasan kula. Silakan, silakan, Mas, silakan. Ya, tenang. Silakan, silakan, silakan niki, silakan niki. Tingalin, Bibi, tingalin. Ya, tenang, ya, tenang. Bisa meriksain, bisa meriksain. Baik, Bu. Tumben bukan pengambilan. Renyet. Gusti Ayu, paten jek mah. Bisa, ya, tenang. Eh, calon istri, pirengang né mangkin. Terusang. Eh, jero anak istri. Tiang nanda, nanda ratu. Ampun, pirang. Niki calon, iya, nanda ratu nih. Ji, betul taun. Madaung pura, niki sang nanda ratu winan sugih di guminé. Oh. Oh. Nah, kayunan ratu. Renyet, makan sama. Bibi, kéné, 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 rumuang, Bibi. Jalan, Bibi, jalan. Baru. Wah. Aduh, di kelar, kelar, ulung, ulung, nyén, ya, Inggih, taler, taler kekamarane, penyah sapuniki pakuan sané kangin. Bal-bal sané kaon lir bal-bal, sarwa kembangé, penyah lanyah. Nyén ya maparilaksana corah kéné di pasraman. Ya, kenapa niki? Nah, lanyah, lanyah kamar mana? Matur, matur, Bagong. Inggih. Ida Dané Lingsir, sakadi ngon tiang aturang. Kawéntenan keamanan duéné dek, dek, dek. Minab wénten kaberbahan ring Ida Ayu. Ida Ayu? Inggih. Kadén Dwagung Putra ring. Duh. Kija ya Ida Ayu? Nika sampun titiang. Oh, yén kéné lantas kawéntenannyané sakéto. Sinah ada jatma corah malegenang. Sada mamandung. Sampun napi raris mangkin? Nah, inggih. Kéné, Dwagung. Inggih, sampun napi? Rasa-rasayan titiang. Dwagung Putra madué manah tresna kapining Yayu. Punika taler Yayu. Wénten tresna kapining Dwagung Putra. Sané mangkin cinayang Dwagung Putra tresna pamarginé ring dija ya. Yayu, mangda sida mawali iriki ring pasraman kadi jati mula. Inggih, Ida Dané Lingsir. Bangayang titiang, iring sareng parekan titiang. Titiang pacang nutur urip pamargin Yayu. Mangda sida Yayu mawali. Bangayang titiang. Nah, yén kéto. Inggih. Terus, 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 terus. Wéh, yén sapuniki té kawéntenané, Mas, sami nyonya. Bang, inggih, inggih. Pasti ké sampun kadi pangandikan Ida Resi. Pasti ké suba ada pragmata di dalam pemerintahan. Inggih, mana pun bisa dong. Inggih. Nah, kulit. Saya makin, waduh. Waduh, gila ya. Benar, benar. Jangan, ya. Ratu Dwagung Putra. Wah. Rasa leleh. Iagung ngleleh Cokor I Déwa. Kok iriki raris mangguh. Ratu Dwagung. Titiang kapatitah ring Ajin Cokor I Déwa, mangda ngetut uri sapamargan Palungguh Cokor I Déwa. Riantuk Ajin Cokor I Déwa sampun lingsir saha sungkan kayun. Ngruruh ngajap-ajap cokor. Palungguh Cokor I Déwa, memang sampun lebih. Nénten, nénten, Paman, Paman. Rasa kesiab kaya gelah madonang Paman. Inggih. Mun sarasa Paman naké ngajak gelah pang mawali ka purian. Patut. Manut titah ajin gelah. Patut. Paman Sawadawi. Paman Agung. Inggih. Gelah jani nu madan séwaka. Pasraman ring gelah. Sing ja sepatutné gelah ané lakar memutus apa gelah cukup madan perangkat apa dong, mangkin, gelah ané lingsir. Mangkin, mangkin dumun Ratu Dwagung. Purun pangabih Cokor I Déwa nguningayang atur tetangi. Mangkin titiang nglungsur tetimbangan rihin. Napin, napa astana gurun Ratuné jaga baktinin, napi kawéntenan ajin Palungguh Cokor Déwa, maka leluhur jaga dabdabin Ratu. Nika pamekas. Paman, Swadarma asewaka nak patut ten satinut nunut pendidikan dan guru. Lah sing nyén bani. Iya, ci, iya, ci. Sing bani tiwal gelah ring guru. Cutet gelah. Engkén, lakar ngoyong pasraman malu. Apang pragat sing ajak-ajak gelah. Woi. Ini ngomong. Oh, sakéwanten sampunang ajerih. Bisa kantun I Paman Agung mangké. Beriwan. Yukti pisan Dwaru Putra, jika pisan putra yén nénten Ida Dang Guru sané mamutus. Nggih, Ratu Agung Istri, tan becik pamarginé, margiang ten kayun bangiang I Paman Agung mamanah. Mangkin wiwékané margiang, mangkin bangayang titiang nirton, titiang dados tabong widang tan mrasidayang nungkalip Ida Agung Putra. Jak mabanding, tu. Jak mabanding, sampun mabanding. Ratu Agung Putra. Wah. Ada Paman. Woi, sampai ngomong. Betul, Paman. Woi, sampun. Sing orang-orang, Paman. Menaksamaan gelah nih, Paman. Sing rungu. Sapunika. Sampunang sumedya. Mun mangkin sampun api niki, kok, hari ini Ratu. Baik. Oh. Paman Agung ini mana? Suba seken ajak anak jegég. Sampun suwe. Bener, Paman Agung, saking sampun suwe ngajak-ngajak mana boleh. Agung Istri becikang maksangga, punang endeng nganggo buange. Paman. Sapunapi, sapunapi? Nyén ento anak istri jegég nyelolek cara dedari. Sampunang ragu, sampunang ragu. Teluning teka rina. Sing, Paman. Niki sampun nyaksikan teka rina. Saking Wedhus Pura. Iya. Cantik luar biasa. Tapi, tapi, tapi. Paman uli tuni nangkilin, tangan kau atau sakit. Ini kamu sepatutnya uli tuni nak orang ajak anak kan. Oh, kendayane napi atur titiang. Dong ayu, matur ring aku. Kayaknya lagi. Cantik luar biasa. Dan pemain modal, duit apa? Ya, habis satu jomblo. Ini ngomong pesan. Tidak, tidak. Ini juga kami bilangin. Ring dija pacang weruh malih. Ini makin ngirit. Dia bisa. Terus diundi. Langsung ada dia. Mas. Mangga langsung. Ih, patut pisan tiang atur. Santukan sué pisan puniki pamangkin. Tiang atur ratu. Sampun siap, Bijak. Suksma banget napi kegelah kawin banget. Sing rugi anaké kegelah mekelin paman kemu ke Kertanegara. Sida bang paman nyangkepang putri gelah. Patut. Patut, patut. Nggih, demikian. Sané mangkin sapunapi payunan Palungguh Cokor I Déwa? Duk ring makelo tuntungan jani jalan, rauh kanggiang. Ini kejangkepang sing bagus. Duk ring I Déwa kemu mrikutan Kertanegara. Meneng I Déwa dini, dini lakar layanan kawiwahan I Déwa. Inggih, Bapak, suksma titiang ngiring, cek antenang titiang ibu. Ini gue nabesin putran gelah, ini gue teguh, gue nabesin. Nah. Nah. Yo. Kéngkén, kéngkén, ini udah putra. Nah. Lah, sampai nang ujang di penggeredegan pesan saya itu. Boleh menyejarah, Bos. Malah tiga sampun boleh menyejarah ini. Niki sampun calon titiang di agung. Nggih, bagus. Nek kakana baribu, pepedek-pedekan sing betul baik kepuri, kéngkén deh. Niki anak istri niki panggil titiang di margi. Puniki sampun calon titiang di agung. Langsung sampun itu. Mangkin, mangkin, nuwun Ratu. Dwagung putra purun titiang aturang ketangi. Kedados kadi ocem tan terima. Kawéntenan ati istri, sapunapi niki? Aduh, dwagung istri, dwagung istri, dwagung lingsir, mangda ten ngarya malih obat, mangkin lungsur titiang jenengan Palungguh Cokor I Déwa. Semanja, lah apa man, apa malu? Betul. Jero sama cekek. I Déwa nama? Dija guminé né. Né di Mataun Pura, gelah ané wasa-wasi jagaté né. Jeroné suba teked dini di pura gelah. Kemudian itu sebab jeroné mati kena. Mamitang juga titiang Dwagung Lingsir. Wastan titiang Gusti Ayu Ratna Suara. Titiang saking Pasraman Tanjung. Ulit ini takonan mau ibu. Ajeng ada titiang kena. Ida Resi Dadi. Putra Cokor I Déwa. Sahasa paksa titiang. Ayu. Yén uli sebeng jejeh bungah menang. Rasayang gelah sing rugi yén gelah ngangon ya mantu. Patut, patut pisan, patut. Ayu. Apa buin ané sangsaya ayu naos dini? Gelah ngelah arta brana. Apa kaya ayu sing lakar kuangan? Yén ampun kéto ké bagus putran gelah. Ujan ayu kadi makelid seninyak nemenin putran gelah. Ayu ané lakar ngéncéngang gumin gelah dini. Kéngkén, nyak apa sing? Ratu Dwagung Lingsir. Titiang nénten purun pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nanging titiang nénten nyaulah.